Tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto Teungku, masya Allah, ileue keutat, bajée pas, teuta eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-ubé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang ka jeuet keu janda pirang, ya kan, ya. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah ka na Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut, teutreun ka ngon luweue puntông, pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Nyan barokon cit siluweue panyang meuija krông, ban ka na moto mewah teutreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureueng tidak pandai bersyukur. Nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuleue leubeh lom. Ka, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Ureueng nyang han tu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neueu geutanyoe ngon manusia hana tatu'oh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai, sidroe aneuk terima kasih kepada ureueng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureueng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yup tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yup tapak aki mak, tapi aneuk gunci yup tapak aki ayah. Bèk lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gèt that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureueng agam. Udép kamoe agam nan tu'oh mi. Hai mi eu, udép kamoe agam lagèe kartu pin kana. Peue patai kheun kartu ATM. Lagèe kartu ATM. Nyang kartu ATM Teungku asai beutôi tapasoe leumbôi pin, padum nyang tateugon iteubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode pin, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode pin anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode pin, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribèe, 200 iteubiet, 100, 100 iteubiet, tateugon 500, 500 iteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta iteubiet. Teududoe teuka habéh péng, hék tateugon-teugon, iteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Nyan meunyoe tateugon-teugon lom hana tateubiet-teubiet, ikheun lé keu meusén ATM nyan, lét ma neujak lé keudeh, phon neudong lom. Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagèe nyan udép. Beudôh jak mita raseuki uroe malam, ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keunek, tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam, tawoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet, ineuk jak sikula TK, iteugon kode pin lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribèe." Ten, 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 sen iteubiet 5 ribèe. Leupah i TK nyan ka iteubiet nyang SD, "Ayah, ilôn jajan, ayah, 10 atau limong cit." Ka ten, ten, kode pin ka 10 lé phon. Babah pintoe. Lheueh nyan na iteubiet nyang SMP, "Ayah, 20." Ten, ten, iteugon kode pin ka 20. Ka 30. Iteunyong meurumpok péng 50 meurukok gohlom tabloe. Siap iteugon lé SMA, "Ayah, ilôn 30, ayah, uroe nyoe peureulèe puléh." Alèh nyan na aneuk miet iwoe bak dayah, "Ayah, ilôn kitab payah neubloe saboh set Mahli, ayah." Alèh nyan na tafsir, "Ayah, payah neubloe tafsir Jalalain, ayah." Padum habéh péng aneuk meutuwah, kira-kira 700 ribèe, ayah. Alah, ya aneuk meutuwah ka saba aneuk. Nyan kalon meunyoe na péng cren keu jih lom, bèk ôk teuk tinggai, na tinggai meunyoe le meurumpok, na tinggai meu-300 teuk i dalam, ban tateumé tatamong u dalam, iteumeung lé ma. Habéh kode pin, i sampai iblokir ukuran. Teududoe saldo anda kosong. Man peue tanyong ma ATM karab jeuneula lheueh teuh. Maka berterima kasih. Droeneuh ureueng inong berterima kasih kepada lakoe. Le that-that ureueng inong han geutu'oh berterima kasih kepada lakoe. Hai mi eu, ci sigoe-goe kan? Beuna kalkulator sajan neuteugon. Meusi neumeukawen, nyoe lakèe meu'ah. Contoh. Ban neumeukawen umu 20 thon. Watèe meukawen umu 20 thon. Jinoe umu neuh meusi nyang na nyang ka 50 thon umu. Umu nyang 50. Watèe phon droeneuh lahé u donya sampoe umu 20. Ya, umu 20 barô neumeukawen ngon lakoe. Umu 11 siuroe, uroe lahé sampoe keu 20. Soe tukang bi bu droeneuh? Soe tukang bi bu? Ayah ngon mak, ya kan? Watèe lahé teuh kan manyak teuh ma ngon yah bi bu kan? Meunyoe meunan umu 20, sampai 20 thon geubi bu lé ureueng. Uroe nyoe umu droeneuh 50, nyata 30 thon nyan, soe tukang bi bu? La, peue lalo? Lakoe. Meunyoe meunan soe le tukang bi bu, soe le ma ngon yah teungoh lakoe bi bu? Le lakoe. Peue lom nyang umu 60 ka 40 thon hidup bersama. Na ureueng sampai 50 thon hidup bersama, lakoe bi. Kon seukeudar hanya geubi-bi bu mantong, leungkap neukalon. Kadang-kadang droeneuh ôk neuh watèe neumeukawen jameun ôk neuh lagèe Indomie maté kompor. Hana pre payah jak bak salon jak rebonding, nyang jok péng lakoe. Kulét neuh barakon lagèe kulét lôn meunan. Lagèe salé, pisang salé lôk nibong. Uroe nyoe ka meuhi putéh pleuen, geuthat le ka habéh skincare. Nyan soe bloe skincare nyan? Baroekon igoe neuh lagèe jeuneurok pageue sineuk-neuk sapat. Uroe nyoe ka rapat gara-gara pakék igoe kawat. Soe tukang bi péng? Lakoe. Hana pre jak bak sablon, bak salon. Hana neujak u keudè, lawét nyoe keudè jak u rumoh. Hai cok ode barang kon trok u rumoh ikira. Meunyoe tayue lam kama, lam kama keudeh tamong. Di awak nyang intat pakék nyan ka jeuet keu syedara seupupu teuh. Ka jeuet keu syedara angkat asai ka ijak. Bu, pakék, ka tamong ju keudeh u dalam. Itanyoe mudah tinggai keutik-keutik bak jaroe, yue kirém nyoe, yue kirém jéh, macam deungon pakék. Lakoe ka payah pasoe lam pakék bak L100 takirém u laôt. Tidak pandai bersyukur kepada beutingat neuh. Droeneuh ka lagak hi, teunuwoe jula-jula malam nyang lagèe nyoe, teunuwoe sigoe-goe teuh, ataupun malam-malam, bèk awai that neupreh beuteungeut lakoe sigoe-goe. Ci neupandang ateueh muka lakoe neuh, ya Allah. Adak pih meunan-meunan hi geuh lagèe panser watèe dom uroe jih. Teungku, ya Allah, Teungku, ya Allah, hana mo tingat ku. Muka geuh, ya Allah, Teungku, ka seulayeue ngon bapak lôn. Tapi nyang ureueng bi bu ku, ya Allah. Baroekon i rumoh teuh peulom tanyoe gasien lakèe meu'ah mi. Tanyoe nyang gasien-gasien, uroe jih baroekon inoe ka kaya. Laéh lawét nyoe ka na AC lam kama. Uroe nyoe ka na AC ata geubloe lé lakoe nyan, baroekon teuh taéh cit sajan AC. AC yuk moh ang ing, ang ing, gung lé. Tapi lawét nyoe ka teunang, ka na AC leupie meusab-sab. Beutingat. Kadang-kadang na nyang lakawan nyoe lakèe meu'ah nyang peurumoh nyang kaya-kaya bacut, he, ureueng nyang kaya-kaya kan. Na nyang ka dua goe, lhèe goe geuba u tanoh suci lé lakoe na kan. Na, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, lhèe goe ka u tanoh suci, ya Allah, Teungku, seulama lôn kawen ngon gobnyan. Watèe ngon ayah lôn jameun jangankan u tanoh suci, mu tanoh mirah empat ton tong geuba meusigoe. Na u tanoh anoe roh jih sigoe pih geuba, geuba bak ureueng meulinggai. Tanoh mirah empat, hana teumeung ba. Ha, maka berterima syukur kepada manusia. Ha, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dubna hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na tateupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam troh rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh geuh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. I peurumoh bèk neujak deungoe ngon Pak Geuchik cit salah gobnyan. Geukheun lé lakoe, "Bèk salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah?" "Oh, bèk salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah kah." Karu teuh inan. Geubeudôh Pak Geuchik geujak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh i rumoh. Teukaru geutanyoe peudamé Geuchik, teukaru Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, "Alah Geuchik ka na gaji," sang-sang le that. Pat ka Geuchik nyang ka kaya ijo, ijok péng lé peumeurintah pat. Hana nunggu. Abéh masa pensiun, nyang na cit Geuchik ladôm meuntée. Abéh masa, abéh masa, stres geuh lagée. Bak geuteumiki. Kan mangat that, hék that jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lagée nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top tajok, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum. Dub na hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak benci-benci neuh that, hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watée imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak benci neuh kheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada Teungku, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureuëng Aceh Teungku, hana tatuoh berterima kasih. Han patéh? Han. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ci neukalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana ceurita merdeka Aceh lé, Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka, ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka. Mungkin meunoe jalan hana gét, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang geutanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagée Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka geutanyoe nyan buet soe? Soe lé ureuëng buet Allah Taala, meunyoe nyang keudok kadong rak nan, cak hana peue tapeugah. Jinoe bék tadong inan lé rak nan ilée, memang nyan mandum penyebab Allah. Tapi kana geupeugah sebab Tuhan, ngon sebab geumuprang ureuëng awai, ka nyan. Meunyoe meunan merdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeudayong. Nyoe kan sampai Bireuen nyoe, teuta eu bak seujarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan kalon tu ureuëng nyan mandum nyang pat di Tambu. Bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu, di Jeunieb, iho watée na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah Teungku watée nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka meurdeka. Tapi watée geutanyoe ka meurdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid. Atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureuëng Aceh, ureuëng Islam, duek ramé-ramé samadiyah. Na, ya, na. Kam nyoe na peugah bak lôn, guna jak kuat rekam teuka. Tabeuet Yasin di meuseujid malam nyoe, pakon? Malam 17 Agustus. Tasamadiyah, tameudoa keu soe? Keu para syuhada-syuhada nyang ka geumuprang jameun, geurelakan abéh nyawöng geuh deumi agama. Tameudoa keu ureuëng nyan. Dak meudeh bak 17 Agustus, sigohlom ipeuék beundera, na ureuëng dong peugét pengumuman. Sigohlom tapeuék beundera, mari geutanyoe taduek sama-sama tasamadiyah. Samadiyah meuseureutoh goe trok. Tabaca kulhu, tabaca la ilaha illallah. Taniet pahala keupada peujuang. Barô abéh nyan mandum sallallah. Barô jak bak beundera, tapeuék beundera. Terima kasih kepada, ha, ni. Hana carông lé, ya, hana soe teuingat lom nyang keu lam kawan nyoe dubnoe jak ureuëng nyang keu kèe nyang na teuingat. Nya. Hana teubayang teukeunan lom, ya, ni. Tapi 17 Agustus tareuloh, tainjak-injak kemerdekaan syahid mereka. Ureuëng-ureuëng peujuang nyoe ka meuninggai geutabloh-bloh, sangkira udeb jeuet udeb keulayi para peujuang nyan, geumuprang geucok beudé kon lé ngon kafé, tanyoe mandum geutimbak teuh. Pakon hana tatuoh syukur keupada nikmat keumeurdekaan? Teunyata di 17 Agustus peugét pawai, jak ramé-ramé, meusapat inong agam, guru-guru. Nyoe lakée meu'ah Pak PJ. Droeneuh PJ keu jih malam nyoe keu peulajaran. Geubat-geubat ngon teuka ikot-ikot lôn. Nyoe mudah-mudahan neutuléh ata-ata lagée nyoe, nyoe ukeue tapeubuet. Ya, meunan. Peusapat nyang guru-guru meusikula cok aneuk inong, cok aneuk agam, boh beudak ya inong, ya inong beudak mirah hu keudeh. Nyang habéh gura pusok tupi lam, ya inong pusok tupi. Adak meudeh keu tabalek sigoe-goe, ya agam pakai jilbab. Beudôh jak bak jalan linggang-linggang, bak jalan inong agam tinggai seumayang dum inan, kadang-kadang taba lheueh luho sigala masa sampai asa-asa mantong bak jalan dubna jai. Tinggai seumayang ureuëng dum meusapat inong agam meujampu inan. Pakiban desya ureuëng nyang ba nyan ci neuseumiké dak? Bék tanyong bak lôn, tanyong bak ulama. Hana tom teubayang tanyoe. Aleuh nyan tapeugét lomba-lomba, adak meudeh lomba nyang tapeugét rasa syukur geutanyoe. Peue lomba tapeugét? Lomba Dalail Khairat 17 Agustus. Nyan syukur kepada Allah, syukur kepada manusia. Muda ureuëng-ureuëng tuha nyang hawa-hawa jameun nyan. I kamoe ka hawa cit nyang tuha-tuha meuneuk bai rama jameun. Dalail jameun teutrok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ada kamoe tuha wai. Ci neutanyong bak ayah ni nyang ka tuha-tuha nyang ka meulinggai. Ci neutanyong nyoe dalam apa? Ayah lawét nyoe, ayah rakitan, numpui teupeu. Ayah jameun. I meulasah nyan. Dan ureuëng tuha-tuha awai. Nyang ureuëng tuha awai jeuet pet mata, Teungku. Meudalail nyan pet mata hana payah eu kitab. Di Blang Pulo, Blang Pulo Lhokseumawe na. Di Blang Pulo nyan na sidroe ureuëng awai nan gobnyan Teungku Muhammad Kari. Muhammad Kari nan geuh. Teungku Muhammad Kari, ureuëng Qiraah Tujoh. Abang gobnyan Teungku Syik Rajab nan, almarhum Abu Syik Rajab. Ithée na i Lhokseumawe. Malém that, dub Abu Kuta Krueng ureuëng. Nyan geumeudalail ureuëng kot tuha. Teuh geumeudalail, lôn geutôb nyoe muka-muka Teungku sab geumeudalail lam kawan aneuk miet muda nyan. Talo aneuk miet muda, aneuk muda kitab bak jaroe, gobnyan hana lé ateueh kitab. Ureuëng kot tuha ka. Na umu geuh 80 ka. Ya, watée nyan ka meulinggai geuh. Ya, nyan ban ureuëng awai-awai neukalon. Hana payah eu lé Dalail Khairat, peuduek dalail. Daerah ulôn tuan di Manyak Payet jameun Teungku, nyan dalail peugét tunang dalail. Watée tandeng dalail Teungku nyan peuhu lampu nyoe. Sab watée troh kadang-kadang bak kayée nyang tajam bacut nyan, nyan ijak panitia plup ipeulé lampu. Plup ipeulé listrik Teungku. Ya, mik udeb ju keudroe nan, listrik ipeuhu lampu ipeulé. Keupeue? Ineuk kalon na pleb-pleb geuh watée. Ya. Awak lagée tanyoe Teungku, teubaca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Plup maté lampu, meutasambong teuh ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot geupubu amin la Yasin. Hantom biasa. Makanya Teungku peugét lomba Dalail Khairat. Peue lom tapeugét lomba azan. Lomba azan. Nyang peunteng lomba azan. Bila peureulée tagaji ureuëng lagak-lagak su nyoe leubeh-leubeh lagée masjid tanyoe, masjid kok mewah, ureuëng azan beulagak. Ilôn tuan tanyoe lakée meu'ah nyoe ka roh lôn peugah kadang roh putroh-putroh enteuk. Nyang pat tanyoe lôn seumayang Isya Teungku paih trok di Cot Iju. Ureuëng azan. Teuh lôn duek lôn simak. Nyang meunyoe na udeb Abu almarhum Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong meunyoe salah Teungku bak mik geupeugah pengumuman. Pulai azan keulai. Bék bak jih kayue azan, tuka laén. Adam sangkira na Abu Lhok Nibong tanyoe awak azan inan Cot Iju. Bak takue bajée u luwa geutarek. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan keu masalah hana lagak su azan salah. Na asyhadu an la ilaha syaikun. Padahai meutuléh ash-ha. Duduk na nyang kaji ureuëng Aceh. Nyang meusti duek-duek ureuëng azan nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha gadoh. Adam di ha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kok le gadoh ha. Nyang duek-duek nan meusti gak nyan tak nyoe azan lôn kalon meunyoe keu gubernur. Insya Allah lewat. Dum na ureuëng azan keu gubernur. Kupa. Ai na nyang hanco lom lewat, peue meukeusai. Bèk lé ék meuramah kèe lôn peugah. Bak na bupati roh ku, yo ku. Nyoe, hai na ureueng daerah geutanyoe kan. Inoe daerah nyoe, na lôn dakwah i Matang inan. Kuakèt, watèe keunan caleg-caleg awai uroe nyan. Keuneuk caleg, kan tes Quran cit. Alif Lam Mim. Nyoe kuakèt nyan cerita, meunyoe salah, salah gobnyan. Geuceurita lé gobnyan, hai Teungku meutuwah, na ureueng kan caleg, geuneuk ék keu caleg watèe nyan. Nyan alif lam mim, alif lam mim lhèe boh huruf. Watèe geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim, nyoe Yasin, yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuakèt, dah meunan, dah mah aju bacut Pak Kuakèt, puta tatamah teungku. Alamaka. Ya, maka pentingnya, ukeue nyan tapeugöt lomba azan. Keunan uroe nyan, sang meusithon kana sang, meusithon bèk salah lôn, ban-ban mantong. Keunan ipeugöt lomba di Arab, lomba azan kana. Nyang na ureueng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe geuh nyang meureumpok kana. Lomba azan, peue ureueng Meulaboh, peue ureueng Lhokseumawe. Nyang meureumpok péng lomba aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bèk salah, 3,7. Sigoe azan di Arab 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meureumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah ijak ya pula-pula bak sawét keudroe. Hai pike tukang azan. Hai dah azan hana mupéng dah meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureueng-ureueng nyoe tu kan. Lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ gobnyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda ureueng jih pemerintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, Rebon jeuet, ya, Teungku Imum Syik. Jeuet, jeuet, Teungku Imum, jeuet, jeuet, bang, ya. Beupakè AC cit. Kadang hai nanti leupie. Nyang hom nyang urusan nyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana Teungku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok péng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe teumpat beku, cit maté teuh. Ini urusan-urusan nyoe ilham dia nyan peugah. Hanjeuet sagai tameucukot keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Weh, teupeue that droe ata kafé beugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ka? Ha, ni, igob lomba azan. Bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureueng-ureueng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak. Beulagak ureueng azan. Beuseumangat ureueng deungoe, nyoe lagèe ureueng-ureueng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyan meunyoe tajak dari sinoe, kon ka trok blang beuladeh baru habéh. Takak hayya 'alas shalah sigoe teuk paih bak kubu syahid lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyan kan, tadeungoe ureueng azan, ya tu na. Hayya 'alas shalah. Nyan kan ureueng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Dan nyang lé ngon keupeue ka woe, peue tatamong lam meuseujid, ipai teungoh geuproses, teungoh tarék nyawöng, dak sambung-sambung, jampu-jampu masalah. Peunteng, ya. Maka nyan ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid mayit, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada lomba tajhid mayit, cara seumanoe mayit. Peunteng, ya. Alèh nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureueng inong, Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah. Mangkiban cara Teungku beuseureuntak, teubaca beuroh-roh makhraj, teuk tahôi Abu Imum Syik tayue simak, soe nyang leubeh göt. Ci neueu gob bak TV, teubeungoh ban suboh Teungku. Kana jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ni. Nyan tanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari mau tanya Pak Ustaz. Igob na jamaah trok bak bajée, neu seuragam mandum. Itanyong meunan peugah tu. Na jamaah Samadiyah, bila peureulée na bajée seuragam mandum. Ahli nyang geunilai soe nyang baca nyang leubeh gét, beusaré. Ya, meunan nyang peunteng. Peugah nyan. Lomba Samadiyah. Ahli nyan peue lomba lom? Lomba hafid Quran. Nyan, hafid Quran nyoe peunteng that. Nyang neueu uroe nyoe, ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafid Quran. Uroe nyoe ka teubukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, teuh geubaca Quran, teuh tabandeng-bandeng, soe gét jih ngon nyoe ka keu tapiléh nyoe, tabandeng dua. Lagée tanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Alah gét Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ceulaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keu Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan Quran. Kon gét, teuh tabandeng brok ngon brok. Tapi teuh tacok awaknyan siap taba teuh keunoe kan ngon aneuk miet beuet TK, nyang tayue tes teungku lheueh keu aneuk miet TK. Meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teuh keu ureuëng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan ureuëng nyan kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureuëng nyoe. Inoe ramé ureuëng Pidie kan? Ureuëng Pidie ramé kan? Di Pidie uroe jih jameun kan na bupati sidroe Pidie, uroe jih kan lheueh plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geujak hôi peugét haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watée nyan Khumaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Ya, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék jak beuet. Nyan meunyoe ureuëng beuet, iji galak keu ureuëng beuet. Itu nyang meunan udeb tanyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geumita meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peue jak rumoh peugawée. Lakée maaf, mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyan geumita meulintée nyang meukat, meunyoe gobnyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée maaf teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuneuteupeu di dalam ka awai na. Na peuneumpung. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon contoh nyang paleng toe lôn boh contoh lagée ureuëng keumawe. Na toe ureuëng keumawe mi? Keunoe na mi nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe. Takeumawe lam lueng hai mi meutuwah. Meunyoe lam paya takeumawe teuntée gakawe ubeuet. Peue ata nyang takawe eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neueu eungkot krup ubé silop Jepang raya? Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang nungku nyan viral, ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk jaroe watée rayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keu bubena krup, ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teueungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka geukawe halôh that tabloe geukawe. Meunyoe meunan geukawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pata taboh keu eumpeuen krup. Seurabée, glang, ka nyan kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau ubeuet-ubeuet peureulée. Jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé buyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée geukawe beurayeuk bacut. Meunyoe geukawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, hai kab bacé. Ban beurayeuk mata beurayeuk eumpeuen, puta taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé puta taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana toh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teuh peureulée keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé kab. Meunyoe ma cangguek, ma bacé. Ka? Tabeudôh tajak teuh u laôt. I laôt peureulée taneuk kawe yée, teungku eungkot yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keu eumpeuen ngon mata krup nyan, neujak kawe yée, ék ikab. Citre ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yèe-yèe lam laôt ubena han neuteumeung yèe ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na muphom ta lôn peugah? Meunan gu. Meunyoe peureulèe keu yèe teungku surèe keu eumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugöt mata bak tukang laih beuraya mata kawé, boh surèe keu eumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yèe. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe peue ta peureulèe beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulèe teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulèe keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neukalon. Meunyoe peureulèe, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya ka sabe-sabe kaya geumeukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Nyan linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto. Nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe su linto ngon moto mu. Nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akai meunan sering. Na peureulèe droeneuh linto aneuk neuh beusaleh, beusaleh. Ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu tai geupeugah, "Lihat sini." Nyang inong, nyang inong. Nyang inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neuh. Hai dek nyang gadéh, na peureulèe linto keu beugöt? Peureulèe, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngat trok barang göt. Na peureulèe linto beusaleh, kah beusalihah. Ikah peureulèe keu linto beuna tupi bak ulèe, kah beumeujeuleubab. Meunyoe peureulèe kah linto beuiluweue puntông, ikah beungon iluweue kolor keumaén. Nyoe keupeulak ku. Ilôn piah naseb sén poto, eunteuk tapoto dua teulom. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Ya, hai. Paih meuputa meunan, paih geupoto, tai geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, teungku meuputa ulèe meunan. Ipeugah até gob hana ganteng teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe nyang inong nyan keureuja bak Polindes, nyang inong bak Polindes, nyang lakoe bak kantô camat. Ka sering meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itueng na nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itueng gu, payah itueng. Ilôn ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk ubai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob bak. Buka buku. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe aneuk teuh kan, meusi nyang dara-dara peureulèe aneuk teuh linto, aneuk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat. Reuncana na taneuk peugöt balè-balè, ngat na ureueng beuet inan, ka tasiap lampôh-lampôh. Nyan eu aneuk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neueu nyang na pikeran. Nyan bèk tajak jok brat bak sikula, kon han jeuet sikula. Itanyoe mubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék taeu, nyan bak sikula keudeh, bak Akper. Na saboh teuk i rumoh nyang modal tinggi-tinggi, teuiduek i babah ngon rija-rija. Hi hana teuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe komen sapeue, hana soe suka. Alah, tajak jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Teutrok bak teungku, teungku pih teutrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadôh. Hai, tem gadôh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadôh, jih han gadôh-gadôh. Teuduek teuh balè meunan-meunan. Iya bah meurija-rija. Teuisok teuh leuko meunan. Ya tanyoe-tanyoe. Teungoh mugreb, igob ka iék musala jih ngon teuleukom, teungeut bak sagoe balè, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bèk meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama, watèe dukung agama, aneuk teuh nyang taeu nyang na carông-carông bacut, yue keudeh jok bak dayah. Aneuk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Ya kan? Sementara aneuk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu doktor jih. Hai kon han jeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Iya, nama oh, kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lheueh min padum ka. Hana dulu. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu, meulinggai ju. Bèk nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bèk sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya awai ju. Ha, dong beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagèe kong keumawe tanyoe. Ya, peureulèe peue siap peureulèe. Ya, peureulèe tanyoe eungkôt raya, teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gèt bacut. Nyang meunyoe eungkôt raya nyang laôt nyan ureueng peugah eungkôt cit noh iboh keu eumpeuen. Cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugöt. Itanyoe ban ta-eu na aneuk dara gleh bacut. Ya. Ngak geuwoe teungku rumoh tanyoe. Cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladeh. Oh, panyang beuneung, siap, ba beuneung, beuna beuneung, meusaboh padub, wii, kudeh, Usama Langa. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan tati aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ni noe, na meusaboh hana hawa aneuk ka aneuk kèe. Tatiek kawé ta-eu bak le eungkôt. Watèe ka jai-jai eungkôt ka meutamon siap neutiek kawé, adak meuhana eumpeuen pih meusilakan lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meuteungkôt. Tatiek ju keunan adak kon nyang malém that, seumi malém dup-dup lông ka meureumpok inan sama langa. Fatihah insya Allah glah, meunyoe dup lông puang glah Fatihah. Ikam nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuh jeuet lagèe-lagèe. Mang kutarek tiga kan deungoe. Nyan, cicok nyang tari-tari hi keudeh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watèe 5 thon di Samalanga siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagèe keumawe, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, "Kiban ka nyak?" "Alhamdulillah, Ayah." "Kota alhamdulillah, ka beuet mahli ya, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli." "Kon nyang kutanyong." "Puta cit, Ayah." "Na soe lakèe kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh nyan?" "Alah, Ayah, nyan lé peue-peue malèe gob-gob." "Oh, ka lheueh ikab, jak lom." 10 thon di Samalanga nyan, iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, puta nyak, na teungku nyang gurèe lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man, ilakèe jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah." Ka ikab, ka ikab, aneuk, ka ikab. Kareue, kareue, woe, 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 aneuk dua, woe, gisa bak pong, gisa bak pong. Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk, angkeuh malam roh nyan watèe beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha. Kuseuôt teungku nyan, oh, berarti pha kah ngon pha lông, saban. Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe ku, 10 thon barô ikab istilah eungkôt. Hai, eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt pih kheun koli kheun. Eungkôt raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkôt bawai mangat teungku, hai ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudeh barô meureumpok bawai. Eungkôt rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilèe. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureueng pane meunyoe eungkôt kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, nyan empat i ujong blang nyan lewat nyan. Mantong tiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blèe boh-boh udeueng-udeueng jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon teuneuk pajoh yo teuteutop, ngon uduek asoe that. Nyan meunan, itu nyoe pih lagèe apa nyan? Aneuk dia 10 thon keudeh, barô na jodoh i Samalanga. Aduh, di sampéng rumoh si na ureueng jak lakèe. Barô sa bali meucre ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana bèrèh trok. Enteuk jak meunikah bak kantô ku akèt, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cre ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cre ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagèe nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bak ipuwoe guru, siap, ka geuwoe-woe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Tapeugah bak teungku, teungku bèk teungku gisa lé, inoe aju teungku. Nyang pat balèe-balèe nyan tapeudong bak sagoe nyan ilèe balèe-balèe ék manok. Insya Allah, ka teudong balèe lam gampông. Bang geu nyoe ka geudukong lé geuchik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok keu nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulông tiep malam. Pingan contoh. Man meunyoe dudum nan hana tueng keu meulinten. Bit bangai ni. Man bèk na tueng lông lé, kèe kana. Kana poi. Ha, hana tueng cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe nyang kamoe pikeran lah kawan. Cak, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, ban lheueh azan, geutanyong teungku imum, soe azan lé, sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sa, bang, "Oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku, lôn tuan linto si Nyak Ni." "Nyak Ni ta, nyang meunoe meunikah meunoe." "Oh, alah, nyan keu teungku imum hana." Oh, mapah that-that teungku nyan. Nyan teungku lheueh azan, teungku ju keu imum. Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sa umat jaroe kheun keu imum. Eh, teungku pat baroekon. Eh, lôn tuan, lôn di Banda. Bukan bak beuet, blang beuladeh awai. Alèh nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok teungku. Pih-pih rukok lah tibak. Siap, habéh watèe pih rukok, ka teuma watèe Isya. Geutôi teungku imum. Teungku azan ju lom keulai. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe teungku. Siap ban geujak woe teungku. Assalamualaikum. Di rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado-kado 50 keudeh ulu malée. Dah tunggu, tunggu, tunggu. Wah, ih, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, seunang até tu meureumpok lagèe. Maka peugöt lomba, keu puta lomba, lomba tajhid manyét, lomba hafid Quran. Bila peureulèe, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz, tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, 30 juz. Nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureueng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, enteuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, enteuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulèe sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jihafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, hanjeuet meusijuz. Nya, baru tabi juz jeruk. Ya, in kuntum afala ta'qilun ta'lamun. Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyam talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté yah, yah talifun. Ha, nyan tapeugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugah lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan nyan lomba nyang peugah. Puta lomba lom peugah teungku, lomba peugah lomba lagèe semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugah cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam, ahli nyang peureulèe tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup penting, ya, kan? Ya, sifeut 20, padum geubagi. Ya, kan? Ya, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang penting. Ahli nyan bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha lakèe meu'ah, abu-abu ureueng-ureueng chik lôn tuan. Tapeugah lomba jih tiga, nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureueng tuha-tuha teungku nyang ka tuha-tuha bacut, ha, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta eu jeuet keu pahai. Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igok pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeuna pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC ke. Nyan habéh gura na teupajoh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureuja-reuja ya bah. Nya peugah nyang lomba. Bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha nyang lomba doa manoe junub tiga. Nyang jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang tak ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat ié kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dah ukong keuli. Pane na that treb ka hantom keudong lagèe-lagèe nyan. Seulama keunong gula aku. Hana ku tuwoe peugah lé. Beuklam lé kiban tiga ka keuruh. Mandoa ka tuwoe ku. Alah, ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke? Ya, tapeugöt lomba-lomba meunan tiga. Peugöt lomba. Ya, habéh peugöt lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam. Dunia tapeugöt. Itu rasa syukur geutanyoe. Bèk lomba ke 17 Agustus. Nyang lomba nyang kena 17 Agustus, meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, Teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang. Na neueu 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, Teungku, tuboh ubé-bé lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lejing lom geutarék tambang, i gobnyan lélé ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh coy gob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh coy gob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé bum, lé rubah. Ureueng agam dong inan TikTok awak nyan sapo-sapo kamera. Yasin di kamera. Meujungkat tarubah mu maki gulangén keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lejing, meunyoe hana iluweue lejing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum tarubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih meu-uma meugom bangai lakoe. Meukawen bak jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukeum bangai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. Igob ka lomba ié u langét, dum itanyoe lélé ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot teukeurupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng gulé-gulé nan lam guni. Tanyoe ureueng Aceh han jra-jra lé lam guni. Watée darurat militer lam guni, peutamong watée ka merdeka pih keu lam guni lom lôb. Alah, hai bangai oh. Hana ubah-ubah bangai. Ubuet nyan jangan mantong lôb-lôb lam guni. Icok lé gak meuipuah, nyang keujeuet ureueng Aceh nyang keunyoe ukeue icok lé pasoe lé lam guni. Nyoe neupreh ukeue nyoe. Ukeue nyoe na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni. Nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel, igob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok, pak ma ku ma, nu, nu, bom, jada, uma. Itu biasa bak TikTok. Angka nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh tukeueng, pulop-pulop lam guni lam preh neu nyoe talôn peugah. Meupulop-pulop lam guni lom, nyan preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watée terakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama na nyang ka seunang até. Seunang até wak peuninggai ulama. Tanyoe benci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureueng na cinta keu ulama lam até, beu ôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilong baroesa meulinggai tutup, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilong hana TikTok, hana peunah seutôt kèe bak TikTok, maté neuh han teumeung. Ukalon ipeuleumah lé gob, Teungku, na ureueng nyang dub meuribèe ureueng jak bak tutup, na ureueng cacat kana, meu-eu-meu-eu geulang kawan ramé, nan geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupeulop lam syeuruga. Majanan geupeulop ju lam syeuruga tanpa geupeuriksa. Bighairi hisab, hana peuriksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupeulop lam neuraka geusumpah maju hana peuriksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul? Soe awaknyan ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang benci keu ulama beuôk thèe. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe Teungku, hana geupeuleumah, tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama, hana irot babah, hana geucikok akhi." Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureuëng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih teunak ulama Teungku nyang rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki ureuëng teunak-teunak keu ulama. Meutameuzinah teuk seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keudroe ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan udah ramé murid ka uroe nyoe. Nyang sapat-sapat sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyang mandum salah. Abu Mudi salah, Tusop salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon ayah jih nyang beutôi. Cit tanyong dia. Soe nyang beutôi? Meunyoe dum nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuhai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, "Ya, Abu Mudi ka salah." Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue Abu haram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaéh hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laéh. Na hadih kuat kon tanyoe peugah teungku, ngon geutanyoe na empat tinggai. Ya, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu-eu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod enteuk-enteuk meunyoe ék deungoe po-po dua watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab, sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb, cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum teungku. Meunyoe bak tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe bahasa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu, keudéh bak Tu jak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe bahasa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe bahasa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Han item na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk uroe nyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na. Rumoh ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih sam, ngeulop teuk kitab. Watèe geulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Ingat aneuk muda nyan, peue salah kudeungoe lôn? Itanyong Abu ulang sigoe teuk, peurampok aneuk. Sigoe teuk Abu ulang, ilôn peue ta buet nyang cocok, keu peurampok. Tinggai ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. Ibeudôh aneuk muda nyan dudoe éh pike lé lakèe idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh sigoe minggu han teungeut lé. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu, sineuk haba ulama kan ku aneh ho. Aneh haba ulama. Watèe lahé geuyue, watèe taeu bahasa lahé, salah tanyoe yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka sigoe minggu hana teungeut malam teuingat, "Ya alah, bah kutamong peurampok keudeh." Dosa, dosa geuh nyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Entée pahala sagai geutanyoe. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan jak lamarlah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti, kelompok kapak merah. Kelompok kapak merah. Paling iya. Beudôh jak tamong teuk peurampok. Watée jak bak peurampok nyan, ipeugah, "Lôn keuneuk tamong peurampok." Ikheun lé bos peurampok, "Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bék na kasih sayang keupada ureuëng. Hanjeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet?" Pike lé aneuk muda nyan, "Meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok, seudangkan abu geuyue jeuet lôn keu peurampok." Ka ikheun lé aneuk muda nyan, "Jeuet, siap, siap." Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureuëng meukat méuh geujak ba méuh, Teungku. Ureuëng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureuëng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng, Teungku, ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutat jai méuh, Teungku. Jiikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudeh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng, Teungku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng, Teungku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. "Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak." Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng. putôh. Rupanya teungoh imat peudong nyan teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue ureuëng meukat méuh uroe nyoe, singoh irampok ureuëng meukat honda, tugaih lôn koh takue, lusa irampok ureuëng meukat ija, tugaih lôn koh takue, tiep uroe payah kukoh takue gob dum, dum na dosa nyang kupeusapat ilôn. Pakri lôn bak Allah Taala." Rupanya teuingat aneuk muda nyan, "Meunyoe kukoh takue keumandan peurampok nyoe, mungken peunutôp hana payah koh takue gob." Lam até hana peugah babah. Peudeueng bak jaroe jih, bos peurampok i sampéng. Ibeudôh jicok peudeueng jihalin teungku hi kon ateueh ureuëng meukat méuh nyoe nyang peubloe méuh, ateueh bos. Puam bak takue bos peurampok. Putôh takue sigoe koh teungku, pam rhot ulée. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Satu gohlom habéh, ka habéh iplueng mandum nyan. Pu meutiga, na ipreh tiga nyan. Bayeue keumandan ni, bos ka putôh takue. Brrr, iplueng mandum nunggu. Keumandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe nunggu. Méuh cukôp jai sajan geuh. Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé gobnyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn. Dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang kapeuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah kapeuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah kapeuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah. Tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi. Nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh kalak sikhan umpang teungku, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue teungku. Aneuk gata gob jok, ka haleue. That jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, "Nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu peuram." Ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe, pike ngu. Bak haba, bak tadeungoe nyoe. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita. Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeuet geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, teungku, aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe geutanyoe geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lumpoh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe, Teungku RK. Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupeh kaneut bu ukeue, ka teunak kée ka duek-duek beudôk. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi teunyata teubukti baroesa ata nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyang ka ata Teungku RK peugah neutrok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Ho, bak lôn keuramat nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue laén. Maka lagée baroesa neukalon, Tu Sop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tu Sop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem, nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, ya ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureuëng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Ha, nyoe tanda tanyoe han tatueng lé ureuëng alim. Han tatueng lé ureuëng. Maka teutroh ureuëng bangai nyan tatueng. Nyang keu hadih-hadih Nabi nunggu, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa. Nyan fa aftau bi ghairi ilmin. Ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagée haba ureuëng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija kreueng, "Ha, keu lôn teungku, hana selera aku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport keujak. Tantang teungku ban ka mija kreueng, hana tanya lé ija kreueng. Saban cit ngon awaknyan soe luweue. Man beda i luwa ija. Nyoe hai kapala aku nyoe roh teubiet su keu hana gak tiga. Nyan, ban han ka tueng ku, hai. Sidroe ureueng inong kôb tari teungku, meutrok teuk lakoe cukôp malém. Hai tueng jih, hai tueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan hai trok, watèe trok ureueng saleh hai tueng. Watèe dudoe meutrok teuk aneuk muda laén nyang hana saleh, ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si gam nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe teungku, macam ipeugét, isiksa. Alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP. Peuék bak Facebook. Nyang kalon di teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udép lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jéh teungku watèe lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku, karena lôn cinta keu gobnyan, karena gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng nyan, paih kugantueng geuh teungku. Lôn meunyeusal teungku. Tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa menjadi imam keu lôn. Peue imum makmum na soe teutak lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal. Uroe jéh awai jih han tatueng. Tanyoe lagèe nyan geupeugah Tuhan ukeue. Teuh trok ureueng malém han tatueng, teuh dudoe ié ureueng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jéh teungku, keupeuleueh kaya lét ma keujak lé. Nyan edit bacut nyan. Bèk jibuli kèe lom hai kuteun. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jéh bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureueng Aceh han geutueng lé ureueng gèt uroe nyoe rupanya. Le hai kon mandum, tapi keubanyakan lagèe nyan. Teutrok ureueng gèt hai tueng. Meusi teungku-teungku keuneuk ék keu caleg, teungku keuneuk ék keu caleg. Na ureueng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku? Saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana. Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan." Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe ma ata saban. Tapi han cit, pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureueng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat. Neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutreun makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa. Meudoalah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutreun hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka habéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan, yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Peue doa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun ya Allah dari langét keupada kamoe, maidatan, hidangan ya Allah. Neupeutreun keu kamoe hidangan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutreun nyan ya Allah beujeuet uroe keubahagiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahagiaan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada keukuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Óh lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue ta geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, lôn akan lôn peutreun keupada gata. Nyan geujaweueb, "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutreun keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lé lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh, meunyoe hana katu'oh syukur. Ha, ni, itanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi lheueh geumeudoa meunan Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dum, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah, meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutreun azeueb nyang cukup brat pakri. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée aju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, titab ilakée. Meugeupeutrön lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itrön. Rupanya ban itrön hu meja itrön. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itrön ka meuyup, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudaya bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum geukheun lé Nabi Musa. Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya. Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyan makanan nyan teutôp ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Ya, bismillahi khairur raziqin. Watée buka sangée, tapi sangée droe, bék sangée gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka sangée peue laén, nyoe kon sangée biet-biet lôn peugah sangée makanan. Keunan rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana sangée geutôp ngon ija, nyan meunan jeuet cit. Bismillahi khairur raziqin. Buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan, pajoh deuh, pajoh." Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutrön lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Lheueh makanan nyan, pajoh makanan nyan nyang sakét-sakét puléh, teungku. Nyang pajoh makanan nyan nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh. Nyang darah mamèh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itreun. Ureueng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureueng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak kutari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk na dua uroe sigoe geupeutreun lé Allah makanan nyan. Jak lé ureueng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueng treun lé lom. Rupanya watèe ka treun-treun meunan teungku, na ureueng meusu lam kawan. Putai kheun. Musa, nyoe pat. Hai tapajoh that-that thot. Tapi that-that thot sabe lagak Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureueng Aceh, hai tangkho lé Musa that-that thot. Nah, ni kana kan? Meusti gelong dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah cerita lahé Nabi sabe, na nyang keu lagak, jameun binyan cerita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita teungku. Kiban neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubak ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata that sabe? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa. Musa, nyan ka mulai. Kan ka? Watèe kubi hana itu'oh syukur, kan ka lheueh kupeugah, "La in syakartum la azidannakum," meunyoe syukur kutamah, "wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," meunyoe hana itu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn. Kan ka kupeugah, "Inni faman yakfur ba'du minkum," meunyoe jikufur watèe lheueh kubi, "fa inni u'adzibuha azaban." Rupanya teungku, ata nyang geupeutreun nyan kareuna imusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutreun lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutreun. Nyoe mulai geupeutreun 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutreun lé ju. Langsong hana geupeutreun lé. Dan óh lheueh hana geupeutreun teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui teungku. Oh, nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang barokon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watèe nyan, ka watèe nyoe bèk salah. Nyang teungku imum barokon, imum bui. Nyang teungku pidato barokon bui. Pokok jih ka jeuet bui. Matanya, matanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bèk meuramah kèe sidroe. Nyoe pala aku mulai, nyoe dakwah ka hana jeuet gali. Peukalu ureueng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah ka peugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Nyang lagèe barokon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Eh, punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meujeuet keu bui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udép awaknyan. Na seujarah saboh teuk teungku 40 uroe udép awaknyan. Jeuet keu bui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inam wèk-wèk nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keu bui. Inan ju jimeurak-rak meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam, inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that-that ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ha? Ya kan? Hana that parah bui, kan? Ha, tapi meunyoe ureueng lagèe bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapeugét, tapeugét tembok, ha, jiék. Tapi meunyoe ureueng lagèe akai bui tapeugét tembok, ha, leupah ék, ikueh rakyup ilôp. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keu bui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keu bui. Aci neukalon sanyoe cerita, sanyoe puta nyan, puta bala jih. Lhèe macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai bersyukur. Nyang pertama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuheuntikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Yang kedua, geupeuhina, geupeugah keu bui Tuhan. Nyang keulhèe, geupeumaté lé Allah dalam keuadaan hina, dalam keuadaan jeuet keu bui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagèe nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang peurtama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, peue nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah, Teungku, termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Geutanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak han sép bak Facebook, jiteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid, jiteunak bupati. Limong boh moto. Tapi neu-eu Raja Brunei, meureutoh boh moto, trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe di Aceh uroe nyoe ci neukalon peue nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk, minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah ka na sampai peuleumah ureueng nyan sambui ureueng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon limpap nyan. Payah pakai barcode. Ilôn sampai kuyue peugah bak barcode bak galon, "Teuh na barcode, ibi minyeuk. 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, enteuk taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-jak, kujak keudeh sampai kali nyoe han kujak lé nyoe. Teuh taneuk jak, teuh taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak i ho Meulaboh, i ho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang i ho taneuk jak u Meulaboh na sungai, Sungai Mas keudeh nunggu meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas. Tapi enteuk tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi enteuk taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, mas Joko, mas Paijoy dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan teuh taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda, teuh taeu ureueng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, teuh pakai teuh semen, ka semen gob tanyoe. Semen tanyoe tatuho tani ba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureueng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureueng inong teuh magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagèe aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabong gas bak jaroe. Nyang habéh gura watèe antri nyan ureueng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureueng agam, ka geudong ureueng agam tabong gas bak jaroe. Ilikot ureueng inong. Watèe syak maju gobnyan lalè ureueng agam teungoh geudong, itulak lé ureueng inong likot. Maju bak, puam, puam geudong geudeh. Arab beureutoh tabong gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunak, mundur keunak, lagèe filem dono geuh. Enteuk teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré ilôn barô kupeugah, keu lôn beungèh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon nikmat. Teuta-eu tajak keunan u Blang Jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hase meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Keubak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watée ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudeh lam dapu ma jih keudeh ilée. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh, nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureuëng pane keuramat lom, nanggroe Aceh, nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureuëng Aceh adalah sugée mulia, bungong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua. Tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inong sang-sang watée tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilong ka siap ka kucok bendera hari, sampai uroe nyoe hana kudupat peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jadi seumeu nyoe nyoe nanggroe luwa, nanggroe teungoh peugah, wan sibili nyang blek, oh, na bahasa Inggréh jih dua krak, nyang keudua krak ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih, ijih nyang keubak HP nyoe peutroh. Beudah nyoe jak ya peugah rata rumoh nyoe. Beutôi lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureuëng Aceh, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureuëng Aceh, na neueu mi ureuëng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi eu, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureuëng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureuëng agam mantong, ata ureuëng inong. Teudeungoe, "Ya Allah, droe ku payah tapinah bagah-bagah." Sampai droe meunoe, droe bak ilong, bak uma, "Ya Allah, bak kudeungoe." Nyan nyang su meupoh-poh nyan. Nyan droe bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureuëng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku keunan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok. Bék lé ka teumeunak, hana gét tanyoe meuadab. Bék peudungku-peudungku droe keunoe. Nyoe seumeubeuet bak TikTok keunoe. Gak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah kawén. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam nyang mat HP rekam nyan, nyang peuék bak TikTok nyang malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jih hina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilong sang nam nyan sang kira itueng ku di Arab ku mina han kuduek lé Aceh, u Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe nyang keu nyan sagai bèk teuk. Meunyoe keu laén jak na gaba, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neueu na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah keurupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Gadak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya, keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheueh pajan meukawen? Gadôh ba ranup. Ah, that pala aku. Kaji geupinah. Nyang keu lhèe geupeumaté lé Allah dalam keuadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keuadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe meuninggai Abu Tusop, meuninggai, meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh kai seumayang nangko. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lat ureueng, ureueng seumayang. Puwoe keunan ulèe glé keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribèe ureueng seumayang. Nyang keu nyan tanda ureueng göt. Puwoe lam Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilong barô uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu tusoe piôh, lôn meudoa aju mieu. Langsong geubalah hai Tuhan, lôn kumeudoa nyan bang kuteubiet na ureuëng jok po timon tewan saboh. Weueh ku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagée nyoe cit ju geubalah langsong dah. Mo timon tewan ibi bang po rumoh putéh hana mirah mieu. Bukai buah ka keunan. Ini tusoe meulinggai. Ya kan? Tanyoe na ureuëng peugah sampai malam nyoe, ka nyoe ka padum ka, ka leubeh tujoh kan? Mantong ureuëng, mantong jak ureuëng Samadiyah, ureuëng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, leu, ai mi meutuan, tem linggai tusoe, breuh, iba, leumo, iba, i gob. Tem linggai tanyoe leumo, gadoh, breuh, breuh, ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumé leumo dudoe ka lam bak trieng jikai panjuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon po. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon kan. Ureuëng seumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureuëng dari Tiro, batée geuba éh nan panyang batée, batée nisan dari Tiro, batée nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak tusoe. Meulinggai tanyoe leuet tapeusan batée nisan nyan, nyan gadoh icok lé awaknyan ipeugah keu batée incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugah lahé maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugah maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah, sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureuëng kareuna maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Kalon kan, singoh ha. Ha, ni kalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, keu singoh khauri beusimban singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet kebaikan. Bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul. Ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh tanyoe nyang peugét maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon. Nyoe tapeugét maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah, na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutatong peugah pih kan? Ah, hana meusiteungoh mili pih kan? Ah, meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubi ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubi lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubi lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh. Jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola, Teungku, nyoe Kabupaten Bireuen nyoe ibloe. Saboh kabupaten jih ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kaphé limpap nyang kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng juga leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh. Hanjeuet minah lé. Teungku Imum na rencana geuneuk minah u Takengon. Hanjeuet, ka lheueh bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kaphé limpap nyan. Kaphé kok kaya-kaya. Donald Trump. Keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka teuh jak haji kon ngon Garuda iba. Padub reutôh droe lé ureueng lam Garuda nyan. Nyan kapai Garuda nyan Teungku, meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe ureueng meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kaphé. Nyoe watèe ilôb lam rumoh jih, cru juk lam rumoh keudeh Teungku, hana payah meusuet silop, i keudeh lam kama jih tinggai tamong keudeh. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe Teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilôn hinan rumoh mak tuan lôn, paih i likot rumoh mak tuan lôn. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lôn, lôn i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeuah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kudupat ilôn hantom kujak. Ilôn ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Man kutanyong cit bèk meuhi bangai that lôn meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit geupeugah gobnyan lé di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôb. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kaphé-kaphé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku, buku nyang paleng mulia. Na haba, haba nyang paleng mulia, bahasa, atawa meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu teumpat mulia. Seulaén daripada Ka'bah, puta mulia Teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Seulaén daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe, itu teumpat muli. Seulaén masjid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureueng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureueng beuet Quran, na ureueng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuk ya, rumoh aneuk yatim soe rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim, bèk salah. Bèk ban teupeugah janda sang-sang na aneuk yatim mandum. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gèt, sabab na aneuk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureueng nyang keunan bungong-bungong sampai boh nan janda bolong. Mungkin ya. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuk ya, nyan rumoh nyan mulia. Kah, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan, na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, prak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng lé Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mi eu, Abu Tumin kan gurée geutanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Idroeneuh ureuëng-ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pi neurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi, pi ka sakét han ék geubeuet jaroe. Han syam, ikheun lé ureuëng laén bék ka bék, bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom laju bak jaroe. Beudah ureuëng geujak com jaroe, geujak geusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng, nyoe lakée meuah kan tai jek nyan, Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe, tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom pahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok aju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumé kan. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan neujak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe tinggai, teuh ka eu lheueh nyan ciret, han takheun kan? Pakon icom jaroe lé polisi, kan jih mantong plueng tanyoe. Teh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kana lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék namiet. Teungoh meujungkat-jungkat, pajai teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iek lam kurnia teungku teungoh tadong, lé bum, lé salah-salah, iek-iek meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayatôh ék, tayatôh iék, nyaman. Mai laôt rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe. Di dalam kana AC dalam, tinggai teugon thet, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagée takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe luwa. Itanyoe payah talimbot i dalam kana AC. Padahai watée ngon ma ngon yah di jameun kon AC lam rumoh, AC yup mo. Ya, AC nyan pih teumeung toh aneuk aneuk na yup mo. Ka teungoh malam ang ing ang ing deuyue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulôn uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ikan di Matang. Nyang na geuba cit u tanoh anu tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks Maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagée contoh meunoe, Teungku Imum. Nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusi masa jabatan gobnyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Memang meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka sijuta peuet reutôh droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teuh maté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe lé Teungku Imum tanyoe. Nyoe ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntée bereh mandum. Na nyang meukura meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikeu peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeubloe keu brok-brok. Ureueng gasien ateueh kompresor geuh hai teumong angén. La angén ina mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi geuikat ayôn, bum, la angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. Oh, lôn kamoe, kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe kok that susah meuteubiet. Ureueng kaya hanjeuet. Cit ureueng-ureueng gasien nyan. Tanyoe ban ujeuen nyan. Cit nyang na ujeuen lam hana lé tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupeuleueng-peuleueng ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut ureueng gasien biasa. Nyang meunoe adak meuta awah poh 2 malam pih jak ureueng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai gaya. Tapi ureueng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureueng kaya siat, tageujak bak dakwah ureueng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih, ku hanjeuet meujaga, sibuk. Tapi sabé sibuk nyan. Padahai cukup kaya, geugeumita péng uroe jih bubék sibuk, tapi ternyata watée ka lheueh péng meutamah sibuk. Tanyoe gasien peue sibuk mah, hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureueng gasien. Nyang keujeuet ureueng kaya nyoe treb geutanyong na puasa, hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureueng gasien, ureueng kaya lambung. Ci neueu tajak bak undangan, beda ureueng kaya ngon ureueng gasien, bukan? Ureueng kaya teugeujak ngon moto. Ban trok moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Ha, ta u uma, kok hebat moto nyan, sep, teuhah pintoe. Teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera, teungku that treb, ta eu geutreun. Watée geutreun, sep, rupanya tungkat ilée. Ta eu kajak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureueng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureueng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teuh geucok. Lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keu bak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan neueu ureueng kaya, sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watèe geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge, asam urat. Keurupuek muling, hanjeuet meugeu pih ya geuasam urat. Sapeue hanjeuet pajoh. Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bang keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plek trok bak khanduri. Bang geu sie kaméng, paih that tambah dara geuta trép hana keunong. Mantap peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyang pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet, jeuet. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yôh kok béreh. Ôn ubi bang ngon beulacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reuteuek ukuran lam pingan keunet hana padub angku. Hana kolesterol. Até lheueh nyan geubeudôh geujeungok keunoe geujeungok keudeh geujak lom tamah leubeh ôh teuh hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh wa. Nyan ureueng kaya jeuet lé nyan. Ineuk na beda tanyoe ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Hadirin yang berbahagia, beuklam ka lheueh dakwah simalam, malam nyoe ka tamah simalam teuk. Sebagaimana geusampaikan bunoe dakwah inoe lé lhèe malam. Tapi panitia bak geuatu jadwal salah. Malam nyoe Teungku Wahid, meunyoe taeu dari segi bahasa Arab Wahid satu, tapi ternyata ambui dua. Jadi tujuan geutanyoe malam nyoe tajak keunoe peue tujuan mi? Jak deungoe dakwah. Malam nyoe troh keunoe bukan ingin melihat seorang makhluk yang bernama Abdul Wahid. Hati lain-lain. Nyoe tanyoe jak bak dakwah, tapi galom teuntèe tujuan sama. Lôn peugah satu contoh, walaupun teumpat nyoe, teumpat malam nyoe nyang tajak nyoe, teumpat ini teumpat kebaikan. Tapi na ureueng geujak bak teumpat kebaikan bukan untuk mengambil kebaikan, tergantung niat. Satu contoh yang paling toe dang-dang tacerita keu Nabi. Ada seorang pemuda dia berangkat ke Arab Saudi. Ijak u Arab aneuk muda nyan. Setahun lamanya dia tinggal di Arab. Sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Setahun dia tinggal di Amerika. Dari segi teumpat, encit taeu Amerika ngon Arab, soe gèt? Gèt that Arab. Aneuk muda ijak u Arab, ulama geujak u Amerika. Ternyata begitu pulang ke Indonesia, mereka bertemu di bandara. Si pemuda ini bertanya kepada ulama, "Abu," bahasa geutanyoe, "Nyoe lôn." "Abu dari mana, Abu?" "Dari Amerika." Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Anda dari mana, Nak?" "Saya dari Arab." Antang ka leugoe cukup lagak aneuk muda nyan, gèt that jih ngon Abu, Abu Amerika geujak. Sehingga aneuk muda nyan dicerita, "Abu, Arab itu ternyata tidak seperti kita bayangkan. Arab yang kita dengar ekstrim sekali di Arab. Cukup ekstrim di Arab." Nan tipe ekstrim ni? Ya, ibu-ibu pakai sendok. Nyak ekstrim. Ya, teumi bahasa geutanyoe ngeri. Ureueng ceumeucue ikoh jaroe, ada masjid kisas di Jeddah. Yang mencuri dipotong tangan, yang membunuh dibunuh, dipancung lehernya, ngeri that di Arab. Tapi yang aneh, Teungku, yang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu, "Ék nyoe teumat nyoe?" "Bit, bit, na lôn kalon ngon mata ulèe, di Arab ada lonte." Geukheun lé Abu, "Aneh. Saya setahun tinggal di Amerika, Amerika itu yang terkenal dengan segala kebebasannya, ternyata di Amerika hana lonte." Ék patéh lé ulèe teuh. Han kan? Ikheun lé aneuk muda nyan, "Mustahil Abu, di Amerika hana lonte." Geuseuôt lé Abu, "Hana, aneuk meutuwah. Hana mungken Abu." Geujaweueb lé Abu nyan, "Na kateukan di Amerika hana lonte? Seubab lôn kujak u Amerika kon kuwak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kuwak seutôt di mana ada Islam, ada masjid, Islamic Center dan sebagainya. Ilôn kon kuwak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte." Maka tergantung niat. Jadi geutanyoe jak malam nyoe, nyoe hana mandum jak deungoe dakwah. Hana. Na ureuëng sibok ngon HP, au sagoe nyoe, au sagoe jéh, peuduek reukaman. Gobnyan sibok keuneuk peuék bak TikTok. Ka jak deungoe dakwah nyan. Sibok geuh nyan keuneuk peuék bak YouTube. Jak mita péng rak nan. Nyan sibok geuh nyan. Tapi ada juga orang yang sibuk malam nyoe, sibuk geureukam hanya untuk mencari kesalahan tukang dakwah. Ya, na lôn kalon bak media ureuëng peuék. Teungku Wahid gadôh meuupat kheun keu gob. Ipeugah lé jih, "Oh, ma, alhamdulillah that nyan gurée lé lôn." Ha, neukalon. Soe nyang ka lôn kheun, keu soe nyang ka lôn kheun. Hai teunak-teunak ureuëng hantom pernah lôn seubot nan ureuëng. Hantom pernah lôn kheun keu droeneuh. Watée lôn kheun kon umum, meunyoe hanjeuet peugah sapeue lam agama, aneh. Jadi tanyoe malam nyoe kan, saban ureuëng deungoe dakwah, saban lagée ureuëng sakét, meusti sidroe ureuëng patah. Ureuëng, ka laén tumik. Lagée that tanyoe geuh. Bahasa Indonesia lagée that kiban takheun seperti semula. Geupeutreun di lam blang. Satu. Efek ibu. Ya. Ureuëng patah gaki. Ada orang patah dibawa ke tempat dukun patah atau ke dokter. Watée trok bak dokter, imat ureuëng patah nyan ipeuteupat lé dokter karena tuleueng ka cikok. Watée ipeuteupat, jipres macam dum. Sakét peue han? Sakét. Di ureuëng sakét na beungéh geuh keu dokter? Beungéh. Alah, hai dokter, lé pat lagi nyang ka mat, bèk lé nyang ka tarék barangkaho, cukôp sakét, nyang paih cukôp prong bak muka. Ya kan? Padahal tujuan orang yang mengobati itu bagus. Tujuan ureuëng peuubat nyan gobnyan beupuléh, beugét, beutimang, teuh geujak, bèk cikok teuh puléh. Tanya kan? Tapi geutanyoe sakét beungéh teuh keu ureuëng peuubat. Pakon? Karena tanyoe meupeunyakét. Maka beungéh teuh keu ureuëng peuubat. Na ureuëng beungéh keu teungku dakwah, peue peugah nyan, gobnyan teungoh brat sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, peue pasai beungéh? Ta-eu teuh abéh dakwah tatanyong na beungéh, hana, hana beungéh. Nyang beungéh nyan nyang meupeunyakét. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku neupidato, Teungku bèk keunong keudeh keunoe, Teungku bèk keunong-keunong gob, Teungku." Kiban cara tapidato bèk keunong ureuëng? Ban tapeugah keu ureuëng tinggai seumayang, dum tinggai seumayang, kiban han beungéh ureuëng? Tapeugah keu korupsi, ureuëng korupsi. Tapeugah ureuëng piep sabu-sabu nyan teungoh ngetren. Ngetren. Tapeugah keu ureuëng meuupat nyan cit karab rata-rata. Meusti bubèk keunong, meusti dua ureuëng tadakwah lam keuleumbu sidroe teuh. Meunyoe na dua teuh lam keuleumbu keunong cit. Bèk trok keunan meugom bangai. Dak meudeh keuneuk rem dakwah gara-gara jak peugah nyan kutamah lom. Dia kereta api, na ton kereta apui? Neujak u krukuh sigoe-goe. Kereta apui meunyoe ka beurangkat, rrrr, dia tetap jalurnya, ya kan? Meusti teukeudi leumo ikoh ateueh ren, iék leumo kereta apui teungoh iplueng, ipok buhan? Pok lah. Meusti kereta apui bai eu leumo, oh, hana pok, tamong lam ureuk. Nyan kan kereta apui, leumo kheun. Bukan kereta api yang salah, tapi kita yang berada di salah jalur di atas rel kereta api. Ya kan? Kan teungku salah, tanyoe tajadong inan nyan buet teuh. Aci taminah bak buet nyan peue pasai keunong. Maka na bahasa Aceh, soe nyang kab campli nyan keueung. Soe nyang maneuk Nyan madeueng, droeneuh ureueng inong manök, han mungken kamoe agam jak éh tapui madeueng. Meunyoe meunan teugantung niat. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe tajak tueng ileumèe. Cara tueng ileumèe na lhèe macam. Nyang kadua malam neujak dakwah ngon malam nyoe, ci neudeungoe cara tueng ileumèe na lhèe macam. Manusia itu ada tiga tipe. Yang pertama, tipe manusia nyan lagèe tanoh. Yang kedua, manusia nyan tipe lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyan lagèe daun keuladi. Lhèe macam tipe. Nan tu'oh tipe? Tipe nan tu'oh. Hai tipe nyan kon tabiat, nyoe basa nyoe sifeuet. Jadi manusia nyan na nyang lagèe tanoh. Ci neukalon tanoh. Jitôh ujeuen sab mulai mugreb, itôh ujeuen suboh ipiôh. Simalam beungoh basa Aceh. Rupanya ipiôh ujeuen plak, ipiôh, lheueh ipiôh ujeuen nyan bèk itôh-tôh lé sithon. Setahun tidak hujan, tapi tanah itu bisa menyimpan air. Tabeudôh takueh mon, watèe takueh mon lam mon nyan na ié dalam. Maka na bak kayèe yang bisa bertahan sampai setahun tidak hujan tapi bertahan hidup pohon kayu tersebut. Hinoe di Aceh bak u, nyang sithon hana ujeuen bak u udép kan? Udép, bahkan dalam na tanoh na ié. Bak kamoe di Arab bak kurma. Nyan bak kurma bak kamoe nyan hana ujeuen-ujeuen, jareueng that ujeuen bak kamoe di Arab. Alah. Di Arab hana ujeuen-ujeuen, sithon hana ujeuen bak kurma udép. Pakon dalam tanoh na ié. Artinya, sumur dan tanah ini besar daya penyimpanannya, rayeuk tempat simpan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk RAM ikôt. Jadi na manusia lagèe sifeuet tanoh. Sigoe tadakwah malam nyoe, thon nyoe tadakwah nyang keu thon ukeue, keu thon ukeue mantong tinggai. Mantong geupeugah-peugah lagèe Teungku Ikhwan Syah peugah bunoe. Nyang ata ka lheueh lhèe thon nyang ka u likot. Nyang ata neupeugah Teungku teuingat lôn. Berarti rayeuk RAM nyan. Itu manusia pertama. Yang kedua, na sifeuet manusia seperti kapas, gapeuh. Cok gapeuh tatiek lam ié, bulut, tapeuteungoh u ateueh. Hana musti keunong uroe, keunong angén, mantong takeubah bak bareului, tho ié nyang na bak gapeuh. Bahkan kapas itu tidak besar, hana rayeuk RAM bahasa nyoe penyimpanannya. Satu hari habis ka kering. Habéh ié nyang na bak gapeuh. Na ureueng lagèe nyan, lheueh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh tinggai keu mantong. Lusa tatanyong peue geupeugah lom, hana kutinggai kulé ubak. Nyan lagèe gapeuh. Tapi yang bahaya manusia seperti daun keladi. Ôn leubu. Itôh ujeuen simalam beungoh, itôh ujeuen bum, hujan satu malam suntuk. Ternyata ipiôh ujeuen siap taplueng ju luwa tajak eu bak ôn leubu nyan, meusaboh tijoh hana tinggai ié. Nyan dub simalam beungoh ujeuen. Jadi na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampoe poh 1 malam, meukuboh-kuboh ya bah teubiet tadakwah keu gobnyan, meunan geuteubiet bak dakwah tatanyong peue geupeugah, hana kuteupeue, ikei lalée kuteungoh kumeu'en HP. Lalée kupulan, lalée kupulin. Nyan, ternyata tiga macam cara manusia menerima ilmu. Nyang keujeuet tipe udép geutanyoe lam donya nyoe lhèe macam. Maka tipe yang pertama sifat tanah. Maka ureueng nyang le that penyimpanannya ilmu dinamakan ureueng saleh, puji ureueng saté ron. Saleh. Manusia pertama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saluh. Nyan lhèe macam. Ureueng saleh nyan taat. Ureueng saleh nyan peubuet gobnyan. Buet gobnyan hana le teungku, dua macam buet ureueng saleh. Coba kita lihat Abu Kuta Krueng, taeu uroe jih almarhum Abu Paloh Gadeng, Ayah Min Cot Trueng. Teuta ulama-ulama nyan peubuet Abu Paya Pasi. Peubuet ureueng nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh geuseumeubeuet geuseumayang, geupiôh geuseumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat geupajoh bu, lheueh nyan beudôh seumayang seumeubeuet. Gobnyan siat geupajoh bu, geutanyoe siat pajoh bu. Ureueng saleh nyan siat geuéh, geutanyoe siat taéh. Nya kan? Abu Paya Pasi pernah 2014. Watèe lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, rôh sapat ngon Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi langganan geujak u Tanoh Suci. Watée kamoe beumalam di Mina, di Jeddah, di Arafah ngon Abu, cok tika leueng. Geuduek Abu inan, peugah ata haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu, "Uma lôn éh siat," kheun Abu. Gét Abu. Geucok tah nyan, tah geupasoe ija ihram, cap geupeuduek tah, geupeureubah droe ateueh tah. Meunan geupeureubah droe ateueh tah, meugroe-groe ju teungeut. Geupet mata siat, meugroe-groe teungeut. Lôn kalon ngon mata ulée. Ban lôn eu teumuka Abu bak meugroe-groe teungeut, teuingat lôn, nyoe pasti treb teungeut Abu. Kok hék geuuroe tarek that di Arab. Teunyata hana meutujoh menit pih, bruh geubeudôh, geujak tueng ie seumayang, ka geujak seumayang lom Abu. Nyan ban ureuëng saleh rupanya. Leupah Abu lôn beudôh lôn, lôn tes lagée Abu. Lôn peureubah droe ateueh tah, lôn pet mata, geuthat treb rupanya i Dunlop, han sép pakét. Mata ku sagai kupet, rupanya hana teungeut. Rupanya teududoe geuthat treb ka pluek teungeut. Ah, hana jaga-jaga ku lôn, igulang tika-tika, item jaga. Ternyata orang saleh itu tidurnya hanya sebentar. Maka donya nyoe geubri watée keu geutanyoe lé Allah siuroe simalam 24 jeuem. 24 jam Allah berikan waktu. Orang saleh-saleh itu membagi 24 itu kepada tiga. 8 jeuem udeb ureuëng saleh. 8 jeuem geuibadat. 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem istirahat. Nyang beuna ban lhée macam nyan. Geutanyoe uroe nyoe na 8 jeuem ibadat. Pat takub 5 menit arah han teumeung sép, han sép watée. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," meukarat pakat ka itelepon. Nyang habéh gura lheueh seumayang, titit, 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 bak ting su bak cuak, tateugom ju HP, ban tabuka, Telkomsel. Paket anda sudah berakhir. Han sempat lé taibadat. Meukarat that keu HP, meukarat that keu peue laén. Meusti lagée nyoe lôn peugah na beungéh na. Oh, pane beungéh teuma hana meuninggai sapeue pih keu HP kupeugah. Tapi trok bak keunan na ureuëng beungéh dia peugah. 8 jeuem geuyue ibadat. Uroe nyoe hana trok meu-2 jeuem lam siuroe ibadah geutanyoe keu Allah. 8 jeuem geuyue istirahat. 8 jeuem geuyue hareukat. Tapi hari ini teuta-eu watée geutanyoe mandum teuboh bak hareukat. Sehingga na ureuëng han geuteumeung lé istirahat. Maka na keudè bak geutanyoe di Lhokseumawe tuléh keudè siang malam. Siang dijadikan malam, malam dijadikan siang. Hana geuteubiet-teubiet lé lam keudè nyan. Bak geumita raseuki, sehingga seumayang jamaah han meureumpok, beuet han meuteumeung jak, bak samadiyah han geuteumeung jak, maté gob han geuteumeung jak, maté geuh nyan barô ijak gob. Dub nan teuboh watée. Maka hadirin yang berbahagia, cit takalon bak tahareukat, uroe nyoe watée keu hareukat mamandum. Di daerah gampông lôn, daerah kamoe di gampông Hemi Meutuah. Ureuëng geujak u blang. Na ureuëng watée musém buleuen puasa, watée musém jak u blang. Moto meu-u jimeu-u sampoe suboh mi-e. Moto meu-u rayeuk nyan, ipeuhu lampu sampoe suboh imeu-u. Berarti ureuëng moto meu-u hana geuéh-éh simalam beungoh. Bak mita hareukat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumeukoh. Moto keumeukoh pih peuhu lampu malam-malam ikeumeukoh. Tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula. Ureuëng kareuna hana moto lom, nyan ureuëng kadang geupeuduek lampu sentée ulée seumula malam. Ada nyang pakon, han teungeut ku éh rumoh nyoe. Uroe nyoe mi rumoh pih han teungeut keuh. Na ureuëng geumeu'en TikTok sampoe beungoh ngon TikTok. Na nyang ka abéh baterai, geuculok cok, hana cok sambong, geudang bak bintéh, cup geuculok nyang keunan bak bintéh nyan. Oh. Duha, demi waktu duha. Wal laili, demi waktu malam. Tapi Allah bersumpah dengan waktu yang umum. Wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam, demi jam, demi detik, demi detik, demi menit. Allah bersumpah demi menit. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Manusia dalam keadaan rugoe. Mandum rugoe udeb tanyoe. Tapi na illa beu, illal ladzina amanu, yang tidak rugi mereka-mereka yang beriman, wa amilus salihah, dan orang-orang yang beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ureuëng yang memberikan nasihat kepada yang kebenaran dan memberikan nasihat dengan kesabaran. Nyan keuh ureuëng nyan nyang hana rugoe, nyang laén mandum rugoe. Kenapa Allah bersumpah dengan waktu? Karena le that-that ureuëng teuboh watée. Dit na teuboh watée geutanyoe agam ngon HP. Nyang malam nyoe duek mandum HP bak jaroe. Nyang habéh gura aneuk muda lalée ngon WA, lalée karena ada media sosial. Nyang tuha nyang habéh gura. Siap lé geusut HP, geu-eu lé HP, nyang gura HP tet-tet. Lalée ngon peungaturan.